Lagèe peugah wujud, wujud Allah, nyan ata ureueng tingkat tinggi nyan. Nyan haba ureueng kasyaf nyan. Jadi, bèk tamat di geutanyoe, tapeuteutoe bak ureueng jahé. Meukasyaf-kasyaf droe. Pidato Abuya ka geudukung lé Abu Tu. Nyan ka na keusimpulan ka taturi teuh syariat, teuh tarekat, dan teuh hakikat. Meunyoe keusimpulan wahdatul wujud, hulul, ittihad, nyan ka sepakat ulama hanjeuet dan teumasok murtad, teumasok salah lagèe haba Teungku Syekh peugah bunoe. Bandum nyoe mandum keumbali keupada salik buta atau golongan Syiah Imamiyah. Nyan hana tuho, hana tatuho sie. Jadi, ata nyan teknik jih jalan jih macam-macam, na nyang beuntuk lunak, na nyang beuntuk siteungoh-siteungoh ilèe dan trok, na nyang ilèe mursyid ikan khan ilèe. Ya, meunan. Nyoe mandum keumbali keupada lagèe seumayang roh, ya, seumayang, hakikat segala macam, nyan mandum model bak ureueng nyan. Akhirnya ureueng nyan mandum teuk rata lembaga na Tuhan. Mandum na Tuhan, bak kaméng na Tuhan, bak ureueng inong na Tuhan, bak agam na Tuhan. Maka ujong jih na kawén syariat, na kawén hakikat. Kawén syariat lagèe biasa. Meunyoe kawén hakikat, watèe ureueng ka gob dalam munajat, nyan ka troh Tuhan ngon Tuhan. Jadi, meusapat inong ngon agam inong hana peue-peue lé, sabab meusapat Tuhan sabe Tuhan. Nyan seumayang hakikat. Hana sapeue lé, meucom-com ju inong, meucom-com Tuhan sabe Tuhan, peue masalah. Jadi, khanuri nyan lé, nyoe ujong jih roh ngon roh nyan masalah. Sabab nyang peurtama, lôn peugah bunoe jahé, nyang peurtama nyan nyang peugah nyan kon ata droe geupeugah. Maka meuraba-raba laba peugah. Ureueng peugah hakikat, gobnyan hana troh bak hakikat. Ya. Jadi meuraba-raba dua peugah, meusalah teuh ureueng deungoe. Oh, nyan tapakat deungoe pih ureueng nyang hana muphom, tapi hana muphom, itu pakat deungoe mandum. Nyoe hinoe peusoalan nyang sagai. Geupeusalah lé teungku gobnyan. Teungku-teungku nyoe hana peue mandum, gobnyan ka troh bak hakikat. Aléh ho troh pun hana ho troh. Jadi, oleh karena nyan, geutanyoe bèk lé bicara soal nyan. Cuma nyang masalah inoe, bèk karu geutanyoe ngon ureueng jahé. Nyang ladôm inoe kan galak meumaleng geubeuet ngon geuté. Nyan jeuet masalah. Dan na saboh keuleumahan Abu Tu. Nyoe na beukeumbang kitab-kitab Jawoe, lagèe cuntoh kitab Durrun Nafis yang menyatakan martabat tajalli, yaitu martabat tujoh. Nyoe tanyoe ka geubeuet lé ureueng gampông. Nyoe keuh kana kitab Jawoe nyoe boh damé hana meuho. Meugapoh teuk. Persis lagèe boh damé bak kitab Jawoe menyangkut dengan cukur rambutnya. Jadi nyan boh bak kaméng. Nyoe lôn rasa. Jadi hana tabeuet kitab Arab, hana tabeuet tauhid Arab, awak tabaca kitab Jawoe, karena Jawoe nyoe bermacam-macam, woe damé hana meuho, maka sisatlah geutanyoe baca kitab Jawoe, meunyoe hana tabeuet kitab nyang asli daripada teumpat terjemah. Oleh nyan kitab Insan Kamil. Nyan pih cukup parah nyoe takalon. Nyoe tingkat lôn nyan ka masalah nyoe umat nyan. Oleh karena nyan, bak ulôn tuan, peue nyang ka meutuléh nyan, meunyoe nyoe meunan, nyoe lagée nyan, nyan nyoe salah. Nyoe salah. Nyan salah. Ata tulisan nyan, artinya isi tulisan nyan salah. Cuma andai kata ureuëng nyang ka lheueh patéh payah ubah. Meunyoe lagée nyan, soe nyang peugah-peugah. Andai kata kon leumah nyoe, habéh ureuëng dipeumurki dawa nyan baru tateupeue. Talang keuleumbu teupeue. Nyan saban lagée ureuëng meucu teupeue. Jadi thom mandum. Na sidroe nyang sakét thom. Meuleumah teuh. Nyang na. Nyan meunyoe meunurot lôn tuan. Nyang peurtama, salah na cit nyang pat tatawil lagée haba Abu, lagée peugah wujud, wujud Allah, nyan ata ureuëng tingkat tinggi nyan. Nyan haba ureuëng kasyaf nyan. Jadi, bék tamat di geutanyoe, tapeutantoe bak ureuëng jahé. Meukasyaf-kasyaf droe. Ya, jadi nyoe hal. Jadi, oleh karenanya mohon, bék meutantoe nyang di luar syariat, dan bék meutantoe soal hakikat, gobnyan gohlom geudalami hakikat. Nyan lôn rasa mantong meunyangkot deungon hakikat syariat makrifat, ka lheueh geutantoe lé Abuya, tarangkum laju nyan mantong. Jadi mohon, meunyoe neujak peugah masalah hakikat, jak bak tu ilée. Jak bak Abu Daud. Ureuëng tuha teuh di Aceh nyoe nyang Abu Herod ureuëng. Nyang dalam grup. Meunan peugah ini nyoe. Ya. Geutanyoe nyoe abu-abu mandum nyang tamaklum, geutamaklum dan geutahayati geutanyoe mandum, bahwa kurang ilmu pengetahuan agama di Aceh adalah Abuya Mudawali, Abu Krueng Gali, dan abu-abu nyan ka hana lé. Inoe nyang mantong ureuëng nyang tuha di Aceh. Hana si Abu Bakungan, jika motor. Lôn rasa Abu Tu, Abu Hanafi, dan Abu Daud nyoe adalah ureuëng saboh biting di Darussalam. Kemudian, Abuya adalah lagée kheun Nabi, "Ana kanzul ilmi wa Ali babuha." Meunyoe miseue mantong udeb Abuya, Abuya kanzul ilmi, Abu Doktor Zuhudin babuha. Jadi nyang keujeuet dudoe lôn peugah karena na nyang laén. Cuman na ayah nyang patéh sebagai ureuëng tuha tanyoe. Ya, kemudian nyang di bawah nyan Abuya Nasir, Abu di Samalanga, mantong na pat dan huruf. Jadi hal nyan mohon kepada masyarakat bék dideungoe lah pidato-pidato nyang menyangkut akidah ureuëng nyang hana mampu dan hana geuhayati soal akidah. Ya, oleh karenanya menurut tuan, nyan keuh faktor jahé sagai nyang cukup rayeuk. Jadi, oleh karenanya, lôn tuan rasa kesimpulan menyangkut hakikat syariat dan akidah, kana saboh keusimpulan menyangkut dengan isi pidato yang demikian rupa, siapa pun yang berpidato, nyan pidato salah. Pidato salah, payah geuumumkan lé ureuëng pidato nyan keupada ureuëng deungoe, seumoga bék ipatéh lé. Sabab nyan lôn ka salah. Dan meunyoe memang geuakui pidato nyoe hana salah, nyoe keusimpulan, meunyoe geuakui pidato nyoe hana salah, silakan geupeurtahan dan geubri alasan keudeh Blang Bladeh atau pada Abuya Doktor. Bak kamoe bék geujak, hana muphom nyan sikap seperti Abraham. Dikira lé teungku nyan. Meusti Abu, meusti Syekh. Nyang penting ureuëng baju Arab. Nyan haba-haba nyang meunan bukan haba ureuëng hakikat. Nyan kon ureuëng hakikat. Bayaan hakikat meusyariat geulom-geuglom lagi dalam nyan. Oleh karenanya hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.